joie. Robuste, les seins hardiment arrondis en pleine lumière, une déesse jeune et fière dresse vers le clair firmament sa belle tête printanière. Lumineuse et pareille au feu, sa chevelure se déploie sur ses épaules qu'elle noie, et dans son regard calme et bleu, le ciel se mire. C'est la joie, non celle qui du haut des monts, naïade farouche et sanglante, nous vient dans l'onde étincelante des vins pourprés que nous aimons, tout ivre à demi chancelante, non celle qui nous suit auprès de la pâle et chère maîtresse, qui laisse dénouer sa tresse sous l'ombre des noires forêts, avec des larmes de tendresse. Non pas cet ange fugitif, dont le vol parfois nous apporte une illusion jadis morte, mais celle qui naît sans motif, comme une fleur sauvage et forte. La joie aux éclatants reflets, amante des gaietés hardies, qui s'en va par les comédies et fit entendre à Rabelais son rire plein de mélodie. Amazone qui court pieds nus par les prés refleuris qui inondent la clarté folle et vagabonde, cherchant des sentiers inconnus, versant le rire sur le monde. Envolez-vous du nid, chanson, à la rime sonore et pleine. La joie est ivre dans la plaine, et nos lèvres, quand nous passons, boivent les fleurs de son haleine. Qu'importe, flâneurs indolents, les soucis graves et moroses, les tristesses, les choses qui nous font marcher à pas lents. Allons voir éclore les roses. Un jour que tout était soleil, ah, déjà dans mon cœur se creuse comme une fosse ténébreuse. Un jour à celui-ci pareil, j'ai rencontré mon amoureuse.